Halo teman-teman, di mana saja kalian berada, ya ini adalah andong merah ya. Andong merah ini sudah teruji khasiat dan manfaatnya. Banyak sekali khasiat dan manfaatnya, terutama untuk mengobati batuk dan sesak napas ya. Caranya direbus seperti ini sampai mendidih. Nah, seperti ini, kemudian tuangkan ke dalam gelas. Dari air 2 gelas direbus menjadi 1 gelas ya teman-teman, kemudian siap untuk diminum dan warnanya akan berubah seperti rebusan air teh ya teman-teman, dan seperti ini siap untuk